Ngicela nje ukuthi ungangijwayeli kabi ngoba ungamanyala. Ngamanyala lo angempela futhi. Lo nqondo yakho yoku-organize iy'ntatheli zizofonela mina ubusuku nemini la. I told them long time before ukuthi mina angisafuni ukukhuluma ney'ntatheli. Nawe benguqondisa emanyaleni obuwenza angakufanele, ngoba-ke nibulawa indlala nokwi-payroll. Wazama noTira ukulungisa, wangalungiseka. Cela ungangijwayeleke kabi mina. Don't try me. I will never apologize for truth, for reality. I rather die. Mina ngifika la, wena wathi wena ucabanga uyabo actor, ngathi mina awusizwa kanti yini ungapha la ngapha, wathi wena hayi, ngiya-actor la kutabaneni, kanti awazi induni yakho izoshwayela namhlanje uyisitabane esi-permanent. Manje uzothi wena mina angizoxolisela ukuthi wena uyisitabane. Ungangijwayeli kabi mina. Hamba uthi iy'ntatheli ziyasho, mase ngiyifusegisa mina, ziyasho ukuthi wena uyithumile, uyinja, umgodoyi, phuma kwezinto lezi. If you are not, you don't have a strength enough to face the consequences of your wrongdoings, go away here. Mina ngimile, ngiyindoda mina, umlando wasemachumeni, yabona. Nihambe nigubhe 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 nize niyofika kwazamazama, nithi nifuna ihenisi nosawoti phansi emgodini. Ngimile nje mina ngiyinkunzi, ngoba mina nginaphunga mina. Mina I don't act up, I don't create trends, but I'm real here. Lokhu ebengikusho bekuyikho kwangaleso sikhathi, namanje kuyikho forever futhi. Khohlwa nje, khohlwa nje. Nawe uyazazi deep down, deep down in your heart ukuthi i-right le ntombazane. Asingayikali-ke amankanka enduna, singafaki i-zoom in, zoom out, thermometer ne-microscope, sizoyikala induna yayo. Kodwa kubalulekile iqiniso elikhulumile. Intombazane kuthiwa uThabana sanokusijwayela kabi ngezinja, yabona. Noma ungahlangana nabafazi engathi bangakushaya ngamaphetha anommenso ebusweni ukuthi ufunde ukuba indoda.